Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos e motor tras di mundo di ping pong aki na Aruba, señor Rudy Raga, cu kende nos bai conversa riba e torneo di Copa di Rey cu aparentemente tabata basta bon bishita cu hopi bunita resultado tambe. Nos ta bai den Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Doctor Rudy Raga. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Rudy Raga. Rudy, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Komo bai? Danki pa e invitashon. Tende Rudy, kategoria, kategoria A klas. Tabata interesante den e Kopa, e Kopa di Rei aki. Konta nos, kon el a bai? Sí, sí, e kompetensia a bai hopi bon. Nos a tin un sorpres ke Chenho a sali di dos lugar, a bai final ku Mario Lobo, Andy de tres y Sao de cuatro. E sali di cuatro lugar. Sí, Sao de cuatro lugar que tabata, al contrario, tabata Rocky Ras campeón, Mario de su campeón de último copa y Chenjo de tres y Sao de cuatro. Rocky Ras no participa? Sí, Rocky Ras no a bin pa participa en el torneo por motivo de trabajo. Joselien tampoco a participa pa vida di su lesion que tin den su pols y rug. Y net net nos a bin lati di un torneo pisa pa pa Josi y pa el resto de jugador, Brian y y Sao de Santo Domingo. Conta nos con e conta nos con e wega bay entre Chong entre Ching Ho Hong y Mario Lobo. Conta nos con e wega ya bay. Chen Ho a hunga hopi bon, hopi agresivo, su wega ta hopi agresivo. E ta bin bek den forma y esey ta importante pa e ping-pong na Aruba. E Chen Ho ta bin bek den forma. Ta ta hopi hopi bon wega, hopi duro, hopi agresivo tur dos, di parti tur dos. Y ami a haya ke ta bon nivel, hopi bon nivel. Bo tin e score, bo tin e scorenan? Sí, ta tres un. Ta tres un. Score tabata tres un, tabata hopi. Seki men ku Mario tene kidou. Sí, sí, sí. Mario, Mario, Mario ta yando hopi competencia de John y Rocky, Sao. Ya, nos tin un par de Mendy mes tambe. Wow. Pero nos, nos mester subi el nivel un tiki mas pa llega Mario. Mario ta un jugador excepcional, no? Ora de torneo. Bon, e ta. Te ainda. Ainda, sí. Ya, mi parece que ta bai tarda un par de años ainda. Bon, tende. Ana por, ya nan comensa perde algun torneo, pero siempre ta asina. Un torneo, dos torneo pa aña, pero Sí. toch e ta bin bek. Ok. E tin, e ta un fighter. Con cua bai cu resto di torneo no? E resto di weganan di E weganan di B-klas tambe tabata basta bon. E dos, un hugador como Ronnie Reyes que ta hopi experimenta. A sali campeon y de dos lugar sali un infantil. Eh, Chase Fam y de tres su ruman un tiki mas grande y den Fam. Esey ta duna e puesto que nan mas de participa den A class tambe. Y e tabata bon, e dos jugador chikito aynan ta biniendo. Mester bin, mester bin mas fuerte. Tabatin publico presente? Sí, sí, e publico ta ta bin pa wak e juega, hopi mayoran ta bin pa wak e juega y esey ta hopi, hopi bon. Den damas, eh, no nos tin e participacion de Josie den categoria damas, pero e tres mucho muher a hunga bon. Elizabeth a gana U15, a gana también damas. El a sali de cuatro de B klas. Elizabeth Cruz bin bon bon. Eh, Soraya a duna hopi batalla de U15. E juego tata 3-2. A mi pensa que tata e juego mas emocionante. De dos damas ahí. Wow. But hay que nivel a subi aki? El nivel ta subi compara con e otro añanan, pues ta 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 muchanan que nan ta cuminsa nobo, nan ta nobo, si a subi un tiki, e muchanan a subi un tiki. Compara internacionalmente nos ta falta un tiki mas empuje, nos mester mas horas training. Nos a bin net net de Santo Domingo, de un torneo di senior y e otro tabata juvenil, y e tabata Hopi a alto nivel, hopi alto. E mehor di di Caribe e tey, Cuba, Puerto Rico, Guyana, Dominican Republic. Hopi hopi hugador fuerte, Trinidad, Barbados, tur e pais, diesun pais a bin pa e torneo, enton e tabata hopi fuerte pa nos. Pero muchanan a destaca si. Ami pensa que nan hunga basta bon mas Joselien a pasa den cuarto finals di senior toch y den juvenil tambe. Ok. Televidente Lastimamente. Televidente laga nos bai un time out cortico asina que nos bin bek nos tin mas cu Rudy Raga. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Rudy Raga. Rudy, si nos repasá e e Dia di Rei, Kopa Dia di Rei, kua ta e wega ku segun bo a hala mas atenshon, ku a ègt pone hende pa nan ta bisa sinta òf para riba nan tench pa nan wak e wega? E final di Mario ku Chenjo e tabata hopi hopi bon, e tabata di nivel, hopi balas fuerte nan. Y e juega di Soraya cu con Elisabel Cruz, Soraya Solagnier con Elisabel Cruz también tabata hopi emocionante porque tabata cinco set na hunga, e ultimo set dies dos dies. Entonces tabata un bon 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 juega. Hopi emocionante pa tur e publico. También nos tabata tin un jueganan di chikitonan. E juega de chikito tambe, de U diesun, ta ta bon bon. Ya, e torneo ta ta basta bon. De mucho muher, de new talento que nos ta tin, que ta Lenny Lopez, ta jugando hopi bon. Esta, esta, esta bin pa juega hopi bon, que nos ta, nos ta mira que ta subi nivel. Wak, wak, Ta subi nivel. Rudy, Rudy, henter Sí. Aruba participa? Sí, sí, sí. Esta copa de, pa tur e jugador di Aruba de bonch. Sí, sí. Cuanto, cuanto Tur team, jugador. cuanto team di ping pong tin Aruba? No, teams no nos tin. E bon ta maneha arriba de individualmente pa jugadornan. Y teams na ta forma despues nan mes na ta forma teams. Esei tabata singles, no? E Copa di Rey e tabata single. Y awor ta bay cuminsa e teams. Den 2 siman ta cuminsa teams B class y A class. Esey nan bay conforma diferente hungado, ta bay uni Mario cu Andy, Chen Ho Sao, Jocelyn cu Charlene, Brian, Elgin, y asina ta forma. Tur hungado no ta hungado cu ta train Estrella? No, Estrella ta e lugar di training, pero tambe di bond. Mi ta comprende. San Nicolas tin hungado den wega aki? Hungado tambe. Ban bisa Jocelyn tambe pa Riverbrug. Y par di hungado, Rocky tambe pa Riverbrug, Ronnie Reyes tambe pa Riverbrug. Pero nan ta train den sede awor di ping-pong, ta un bon sede, no? Tin airco, tin piso bon, Win Chow, Alfred, James, tur tambe di Riverbrug. Okay. Antes nos tin Ibiza, pero di momento ta tin cu sera. Na San Nicolas. Pero e sede di Bond, si, e sede di Bond, tur hungado tambe. Na San Nicolas. Norte, di tur caminda nan tambe Estrella. Na San Nicolas. Club Estrella. Y aki nos ta un training seis biaha pa siman. Na San Nicolas. Na San Nicolas tin team? Norte. San Nicolas tin un team, Dragon Team, cu antes tabata Jumin, awor a pasa na ser Dragon. Si, San Nicolas tin un team. Y na Norte? E Norte tin un par di hungado. Na nota uni ta Joel Wernet, cu ta bin di Norte, ta su campeon awor di U15. Si, di Norte tin un par di hungado tambe. Wak, unda segun bo Di Aruba, Copa Nacional aki na Club Estrella. Unda segun bo ping-pong por crece aki na Aruba? Ya, pa cercania di Santa Cruz ta mas cerca di sede. Nos tin tres scol aki na cerca. Aki nan ta crece hopi, pero San Nicolas tin hopi talento tambe. Tin hopi talento pa banda di Sabaneta, di banda ey nos tin hopi hungado y banda di Norte tambe, pasobra nan tin varios club cu tin mesa ey nan. Y di ey nan tambe pa hunga aki nan, pa participa aki nan. Aki nan ta perfecciona, ban bisa. Aki nan ta e trainer di Bond y ta asistente trainer. Nos ta envia, nos ta bay San Nicolas, nos ta bay Sabaneta pa un clinic y haci esey. Pero e sede principal ta Cuanto biaha pa siman bo ta bay na clinica afo? Sorry? Cuanto biaha pa siman bo ta bay na clinica afo? No, esey ta depende di programacion di cada club, no? Si Sabaneta ta pidi un november, nos ta bay november, si ta bay october, nos ta bay na october, asina ta. Cada club ta organisa un bon visa, no? Joven activo, joven feliz, Ibiza ta organisa y nos ta duna aki nan, of San Nicolas, of Sabaneta, of Pochito, of Norte, y asina nos ta yuda pa promove deporte di y actividad di ping-pong. Televidente, ping-pong ta moviendo. E manera cu tin motor tras di mundo di ping-pong aki na Aruba, kisas si tin mas centro, manera di Santa Cruz, un San Nicolas, un Norte, un Sabaneta, whatever, kisas ping-pong lo bira mas grandi. Ban mira, esey ta lo mas bunita cu por sucede cu e mundo di ping-pong. Awe den Time Out, nos amigo Rudy Raga. Rudy, danki pa tur cos. Sigui asina, bo tremendo trabou cu bo ta haciendo, ruman. Ping-pong message. Danki.